Hi student, I am Shekhar Mande. Welcome once again my YouTube channel. विद्यार्थी मित्रो, तुम्हाला माझे व्हिडिओ नक्कीच आवडत असतील. तुम्ही तुमच्या अभ्यासात पूर्णपणे मग्न असाल. जर तुम्हाला हे व्हिडिओ आवडत असेल तर लाईक, शेअर आणि चॅनल सबस्क्राईब करायला विसरू नका. व आता आपण बघणार आहे आज प्रॉब्लेम सेट 5 ऑफ चॅप्टर नंबर 5 कोऑर्डिनेट जिओमेट्री ऑफ स्टँडर्ड 10 मॅथ सेकंड. पार्ट फर्स्ट आपण यापूर्वी बघितलेला आहे, क्वेश्चन नंबर 1 to 9. आता आपण काय बघणार, पार्ट सेकंड बघणार आहे. पार्ट सेकंड मधला क्वेश्चन नंबर 10. Show that the line joining the points A48 and B55 is parallel to the line joining the points C24 and D17. आता A काय दिलं आपल्याला, 48, B that is x1 y1, B 55 x2 y2. Therefore slope of line AB काय फॉर्म्युला आपल्याला, y2 minus y1 upon x2 minus x1, y2 5 minus 8 and x2 minus x 5 minus 4, so minus 3 by 1 minus 3. Also C24 x3 y3 D17 x4 y4. Therefore slope of line CD y4 minus y3 x4 minus x3, y4 7 minus 4 and 1 minus 2, 3 by minus 1, that is minus 3. So from 1 and 2 काय प्रूव्ह करायचं आपल्याला, शो दॅट द लाईन जॉईनिंग द पॉईंट्स ए अँड बी फ्रॉम 1 and 2, स्लोप ऑफ लाईन ए बी is equal to slope of line CD, and if slopes are same then line AB parallel to line CD. Okay. Now dear student, question number 11. Show that points P1 minus 2, Q52, R 3 minus 1, S minus 1 minus 5 are the vertices of a parallelogram. आता इथे बघा, parallelogram means if we prove opposite sides are parallel, opposite sides जर parallel दाखवल्या तर आपल्याला काय होईल, that quadrilateral is parallelogram. 3 minus 1, yes, minus 1 minus 5, right? Now here P1 minus 2, Q52, R 3 minus 1 and are vertices of quadrilateral PQRS of quadrilateral PQRS. जस्ट आपल्याला माहीत नाही हा कोणत्या टाईपचा आहे, आपण जस्ट जनरल घेतला, quadrilateral इज ए जनरल. सो नाव स्लोपसाठी काय फॉर्म्युला आपला, स्लोप ऑफ लाईन इज इक्वल टू काय, y2 minus y1, दॅट इज डिफरन्स बिटवीन y कोऑर्डिनेट डिवाइड बाय डिफरन्स बिटवीन x कोऑर्डिनेट. फर्स्ट वन बघा, स्लोप ऑफ लाईन PQ, y2 काय 2 minus minus 2 and 5 minus 1, minus minus plus 2, 2 plus 2 4 upon 4 म्हणजे 1. सेकंड स्लोप ऑफ लाईन QR, QR काय होतं, -1 -2 and 3 minus 5, y2 minus y1, x2 minus x1, 3 minus 5, minus 3 by minus 2, 3 by 2. Slope of line SR,
स्लोप ऑफ लाइन ESR काय -5 -1 -1 -3 -5 plus 1 by -4 1, right? Again slope of line PS, slope of line PS काय आपल्याला आता -5 -2 and -1 -1 -5 plus 2 upon -2 -5 plus 2 -3 again -2 that is 3/2. अथवा स्लोप कोणाचा PQ and ESR, therefore slope of line PQ is equal to, if slope of lines are congruent or equal then lines are parallel, therefore line PQ is parallel to line ESR, just first number. Also line QR, slope of line QR, slope of line QR is equal to slope of line PS, and therefore what we get, line QR is parallel to, therefore line QR parallel to line PS, statement second. So from 1 and 2, statement 1 and statement 2, what do we get? Opposite sides are parallel, therefore quadrilateral PQRS is a parallelogram. Now dear student, question number 12 बघा, show that the quadrilateral PQRS formed by P21 Q -13 R -5 -3 and S -2 -5 is a rectangle. अथवा rectangle is nothing, first parallelogram, but parallelogram one condition is more, that is if diagonals are congruent, diagonals जर congruent असेल तर तो diagonal, that parallelogram is a rectangle. So P Q R S, first we prove this PQR is a parallelogram. Second काय प्रूव्ह करू आपण, त्याचे डायगोनल्स कॉन्ग्रुएंट आहे आणि मग देन इट इज अ रेक्टँगल. फर्स्ट पहा P21 Q -13 R and S -2 -5 are vertices of quadrilateral PQRS. Now slope of line काय फॉर्म्युला आपल्याला, y2 - y1 upon x2 - x1, therefore slope of line PQ काय 3 - 1 -1 -2, 3 - 1 -1 -2, that is 2/3 -2/3. Second, slope of line QR, slope of line QR -3 -5 plus 1 -6/4 3/2. Slope of line SR, SR साठी काय -5 -3 -2 -5 plus 3 -2/3. Slope of line PS, slope of line PS
-5 -1 -2 -2 3/2, right? Therefore we get slope of line PQ, slope of line SR, therefore quadrilateral therefore line PQ parallel to line SR and slope of line QR, QR चा स्लोप किती आपल्याला 3/2, स्लोप ऑफ PS therefore line QR parallel to line PS. This is second statement, right? आता by first and second, therefore by आपण डिस्टन्स फॉर्म्युलाने पण दाखवू शकतो. बाय फर्स्ट अँड सेकंड अपोजिट साइड्स इक्वल दाखवायचे बरोबर. बाय फर्स्ट अँड सेकंड क्वाड्रिलॅटरल PQRS इज ए पॅरलोग्राम. आता एक कंडिशन काय की त्याचे डायगोनल जर इक्वल असतील तर आपण काय म्हणू नाव बाय डिस्टन्स फॉर्म्युला PR बरोबर काय लक्षात होता PR -3 आपलं x2 - x1 -5 -2 आणि -3 -7 square -4 square 49 + 16 that is √65. Also QS साठी काय -1 आपलं -2 + 1 square -5 -3 square -5 -3 square -1 square -8 square 1 + 64 65 and therefore PQ is equal to QS, that is diagonals of a parallelogram PQRS are congruent and therefore quadrilateral PQRS is a rectangle. Okay. Now next question is question number 13. Find the length of the medians of a rectangle whose vertices are A -1 1 B 5 - 3 and C 3 5, right? आपल्याला काय करायचं मेडियन्स फाइंड करायचं. आता बघा काय दिलं आपल्याला ट्रायंगल दिलं आहे जस्ट A B C. आता मेडियन्स काय मेडियन्स मीन्स मिड पॉइंट ऑफ दिस 1 2 3, राईट. आता आपल्याला काय लेट D E and F are midpoints of sides BC, AC and AB of triangle ABC respectively. आता मीडियन आपलं लेंथ ऑफ मीडियन काढण्यासाठी आपल्याला काय करावं लागेल. ए दिलेलं आपल्याला -1 1, बी दिलं 5 - 3, सी के दिलं 3 5,
First of all, we have to find D, E and F by midpoint formula. Therefore, by midpoint formula, D बरोबर काय होतं तुम्हाला? D बरोबर 5 plus 3 by 2, comma minus 3 plus 5 by 2, which is called 8 by 2 and 2 by 2, that is 4 1. E 3 minus 1 by 2, 3 minus 1 by 2, 5 plus 1 by 2, 3 minus 1 2, 2 by 2, 6 by 2, 1 3. F 5 minus 1 by 2, 5 minus 1 by 4, 4 by 2 and minus 2 by 2, so 2 minus 1, right? हे झाले आपल्याला मिड पॉइंट भेटले 4 1, E 1 3 and 2 minus 1. So by distance formula, length of median ED, काय फाइंड करायचं आपलं? लेंथ ऑफ मेडियन्स. Median means the segment joining midpoint and opposite vertex. So what do you get? 4 x2 minus x1 square, x2 minus x1 square plus 1 minus 1 square, 5 square plus 0 square. So AD is equal to 5 square, that is 5, and B 5 minus 1 square minus 3 4 square minus 6 square, 16 plus 36 52, 16 plus 36 52, काय जाता 4 into 52, 4 into 13, this is 2 under root 13. This is B, and CF 3 minus 2, 5 plus 1, 1 square 6 square, 1 plus 36, therefore medians are 5 to root 13 and root 37. Okay. Now dear student, question number 14, that is star mark question. Find the coordinates of centroid of the triangles if points D minus 7 6, E 8 5 and F 2 minus 2 are the midpoints of the sides of that triangle. Now here just triangle ABC go open, A B C. Now D minus 7 6 midpoint, again E 8 5 midpoint of this, this is your D, this is E, again F 2 minus 2, right. आता बघा हे मिड पॉइंट आहे कोणाचे? DEF. आता जस्ट आपण बघा हा ट्रायंगल जर जॉईन केला आपण तर ह्या दोघं ABC ट्रायंगल ABCचा सेंट्रॉइड
आणि DFचा सेंट्रॉइड का असतो, कोइन्साइड राहतो. दॅट इज सेंट्रॉइड इज सेम फॉर बोथ द ट्रायंगल. ही प्रॉपर्टी लक्षात ठेवा. लेट पॉइंट्स D -76 E 85 and F 2 - 2 are midpoints of sides BC, AC and AB of triangle ABC. We know that the centroid of a triangle and the centroid of triangle form by joining midpoints of sides of that triangle are coincide. That is same. Therefore, what do we get? Therefore, by centroid formula, काय centroid formula? x1 plus x2 plus x3 by 3 and y1 plus y2 plus y3 by 3. x1 -7 plus 8 plus 2 by 3, again 6 plus 5 minus 2 by 3. So 8 plus 10, 8 plus 2, 10, 10 minus 7, 3, 3 by 3, 9 minus 2, 11 minus 2, 9, 9 by 3, that is 1, 3. Okay. Now next, question number 15. Show that A4 minus 1, B6 0, C7 minus 2 and D5 minus 3 are vertices of a square. आता स्क्वेअर असण्यासाठी काय दाखवावं लागेल? जस्ट ऑल साइड्स आर इक्वल अँड डायगोनल्स आर कॉन्ग्रुएंट. बरोबर, आपल्याला हे दाखवण्याचं आहे. डायगोनल परपेंडिक्युलर दाखवू शकतो आपण, पण आता आपल्याजवळ त्यासाठी काही हे नाही, फॉर्म्युला नाही. A4 minus 1, पुढे तुम्ही 11, 12ला शिकाल की परपेंडिक्युलरची कंडिशन आहे, तुम्हाला सध्या नाही तुर्तास. टू A4 minus 1, B6 0, C7 minus 2 and D5 minus 3 are vertices of quadrilateral ABCD. Now by distance formula, काय distance formula? Distance is equal to काय? x2 minus x1 square, y2 minus y1 square. What do we get? AB 6 minus 4, x2 minus x1 0 plus 1, that is 2 square 1 square, 2 square 4, 4 plus 1 5, AB is 5, BC minus 2 minus 6 minus 2, sorry 7 minus 6, x2 7 minus 6 square minus 2 minus 0 square, 1 square minus 2 square. So BC is equal to 1 plus 4 5
BC, CD is 7 minus 5 minus 2 plus 3. 7 minus 5, 2 square, 1 square, that is 5, root 5, and AD 5 minus 4 minus 3 plus 1, 1 square minus 2 square, 1 plus 4, root 5. Therefore, we get AB is equal to BC is equal to DC. All sides are equal. AB is equal to BC is equal to CD is equal to AD, and therefore quadrilateral ABCD is a square. Also AC का इल्वा था AC अथवा just it is a not square, it is a parallelogram, it is a rhombus. All sides are equal, then it is a rhombus. आता एक condition काय rhombus च्या पुढे if all sides are if diagonals are congruent, then it is a rectangle, right? But rhombus means all sides are equal, it is rectangle means it is a square, right? So just prove diagonals are congruent. So AC 7 minus 4 minus 2 plus 1 square, 3 square minus 1 square, 9 plus 1, AC is 10. Also BD BD 6 minus 5 and 0 plus 3 square. So 1 square plus 3 square, 1 plus 9, 10, and therefore AC is equal to BD. That is diagonals are congruent, therefore it is quadrilateral ABCD is a rectangle. This is second statement, this is first statement. It is rectangle and it is rhombus, therefore from that is all sides are equal, therefore from first and second quadrilateral ABCD is a square. Okay. Next find the coordinates of circumcenter and radius of a circle of a circumcircle of triangle ABC if A is 7, B A is 71, B 35 and C 20, right? अथवा ट्रायंगल ABC याचा आपल्याला काय करायचं आहे, सर्कमसर्कल त्याचा रेडियस आणि सर्कम सेंटर फाइंड करायचं आपल्याला, राईट? आपण काय करू, लेट P H K, let P H K be circumcenter of triangle of circumcircle of triangle ABC. अथवा ये काय दिले आपल्याला, ये 71, B 35, C 20. Now
PA is equal to PB is equal to PC. Why? These are radii, and therefore PA square is equal to PB square is equal to PC square. Consider एक पेयर घेऊ आपण याच्यातली, PA square is equal to PB square, and therefore by distance formula h minus 7 1 minus k minus 1 square PB h minus 3 square k minus 5 square. आता काय करायचं आपल्याला, कोणता फॉर्म्युला, a मायनस बी ब्रॅकेट स्क्वेअर यूज करायचा आहे, h स्क्वेअर मायनस 14h प्लस 49 k स्क्वेअर मायनस 2k प्लस 1 h स्क्वेअर मायनस 6h प्लस 9 k स्क्वेअर मायनस 10k प्लस 25. सो h स्क्वेअर k स्क्वेअर कॅन्सल, काय आपल्याला मायनस 14h प्लस 49 मायनस 2k प्लस 1 इज इक्वल टू मायनस 6h प्लस 9 मायनस 10k प्लस 25. सो मायनस 14h minus 2k plus 50 plus 34, right? So collect the term of h, 6h minus 2k इकडे त्यांना काय 10k 34 minus 50 इथे किती minus 8h plus 8k is equal to minus 16 डिवाइड बाय 8 किंवा मायनस 8 ने डिवाइड करा, किती h मायनस k इज इक्वल टू 2. इक्वेशन सेकंड. फर्स्ट वन काय आपलं h मायनस k इज इक्वल टू 2. ऑल्सो काय होतं आपलं PB square is equal to PC square. So PB काय h minus 3 square h minus 3 square k minus 5 square इकडे h minus 2 square k minus 0 square. So a square minus 6h plus 9 k square minus 10k a square minus 4h plus 4 k square k square get cancel. काय काय लपलं होतं बघ, b का 3 C20. So minus 6h plus 9 minus 10k plus 25 minus 4h plus 4. Correct the term of h, 4h minus 10k 4 9 plus 25 34 minus 2h minus 10k minus 30 divided by minus 2. So h plus 5k is equal to 15. अथवा second equation third. Solve for h and k, simultaneous equation. Subtract equation 2 from 3. So h plus 5k
h minus k is equal to 2. Minus minus plus minus get cancel. 5k plus k 6k, new sign 2 13, so k is equal to 13 by 6. Put in equation 2. So h minus 13 by 6 is equal to 2. 2 तिकडे जाताना काय प्लस h 6 to the 12, 12 plus 13 by 6, 25 by 6, and therefore center P is equal to काय h 25 by 6 and 13 by 6, right? At also radius कोणताही डिस्टन्स घेतलं तर काय ना रेडियस येणार आहे. पी ए पी बी अँड पी सी. वी टेक पी सी कितीला आता एच के किती आपल्याला 25 by 6 and 13 by 6. So 25 by 6 minus 2 square plus 13 by 6 minus 2 minus 0 square. 6 to the 12, 25 minus 12 by 6 square, 13 by 6 square. This is also 13 by 6 square, 13 by 6 square. So what do you get? Radius 2 times 13 by 6 square, that is 13 by 6 outside, this is root 2. This is the radius and this is the center. Okay.